Bona Susileyo, Long Suswana, Bona Susileyo, Long Suswana, Susan Tony, Iqablet Swella, Susan Tony, Iqablet Swella. Sema genge gama lami ndingusevisi umayela amantombazana xa ibiza sebenzisa alphabet zibambene bathi I'm a Q T kuntombi ziyamlandela kodwa umfana uyabaleka. And welcome to the SP show, a beautiful show that will keep you glued to your TVs, to your smartphones, and also to your laptops, computers ndwanyamos. Technology. Technology. Welcome once again. It's a Wednesday. Ungathusibone nje okanye ufumane notification of which you must hit the notification bell each and every time. Actually, not each and every time. It's a once off thing. Xa usubscribe kubakho la option pha ecaleni. Yeah. Apha ke ukuzocofa khona kuvele phano all. No, every time poster izawuvela kuyo. My notification each and every time we post. Yeah. Wena uba ngowoqala uyazi. So please do hit that notification bell. Kanjani Khotman? Introduce yourself to the people. Mnandi. Otherwise, guys, new week, new stories. I'm telling you. Otherwise, happy face. Ne? Kabana kapa. Chaza mntu unoqala ungena namhlanje. Next time, guys, I saw wish masiyenza lehlele betting, yes. Wow. Nje sengibe nje ke sibeke makuqala ngoba fethu. Fake hit up haya fethu. Akabana kapa fethu. Ne? Akabana fundi. Basenzitsho kaloku sokozela sabantu ababukeleyo. Yazi nto yobona umuntu oleleyo nawe uqomba ba. Yafana nto xa umuntu esokhama nawe uzibone nawe sokhama. Azange kwenzekela la wena? Ngeke uzobe kumntu osisecaleni kwakho kalo so that ungalali. Okay. Sifikene. Nadala. Ukhona ekhaya phofu? Ufuna bethi zatha phela yona njongo yakho yephi? Yona njongo yakho yephi? Was dancing last week. But yeah, it's fine. Shout out to Noliolo. So it's Mozambique. Love Okay. you very much. So it's Mozambique. Nah, but ndimnika shout out ngoku nje. Oh, okay. I love you. Yazi ingxaki ipho natapira ukuba namhlanje ndiyishoothe le podcast nawe ndithethe ngayo bangabo let's say igama lakho Noliolo, right? Noliolo, I love you so much. You know bangaba I'm here because of your support and stuff. And then next thing sepelile yabo. Hey, brother. And ngoku internet don't forget. Doesn't forget the That internet. is why ndayeka uposter umuntu enter naye on WhatsApp. Okay. Because every time we post on Facebook, it lasts no relationship, bro. Ifana nogqiba ithetha. New week, new stories. I'm telling you. So Facebook is that I try on Facebook. I'm khumbula try. Asidlalile ku Facebook nakodwa. WhatsApp, ndayeka on Facebook. Hayi mina ndiyayenza qha ifuneka ube ngumuntu wamakhasi. Mna mfethu Do you got on umsebenzi sithi ngumuntu wamakhasi? ndiyana share part mna mfethu Ithini before uqhubeke ithini? mahlule. So mamela so No, understand. thetha Umuntu wamakhasi kukuba kunokuba possible baninzi angaqapheleki kuba ngumbi. so lilo kumntana abantu amhide. Amhide ukumhide kuba ungampost. So ndiyamposta but ndimposta nabanye abantu. Umzekelo ndimposta. Uthike ithanda yena lonto. Kuye kaloku andimazi zange ivoice out. Ize nawe nje le option. But nditshoyo and it is ne communication. In relationship yakhiwa communication. If yena azange atsho kumba ngaba I don't like into yenzayo ngicela umposte ndodwa. Yabo? We don't even conversate about ukupostana. Yeah. Yabo? Hayi mamphele banifaka wallpaper yami na otherwise the sharp. I don't mind aba sibeke itafuleni phambi kwabantu. Ibonakala okay kukuba I don't mind. Which means awunayo umuntu. Okanye abanani mami ngasala I don't mind. Awunamntu. Ngoko. No wonder kukho wena muzwallpaper. Because in team unazo phone. Ne? Yeah. Yo I ngoba ndinganomuntu iwallpaper no man. Ndifaka uolu mina wallpaper umntana ka sister wami umntana. Yeah, so ngifaka umntana it's fine. Ne? Ngafaka umntana. Yazi iphi ingxaki ngoku ukufakela umntana? Kukuba kukho umsisi perfect clinic wayendibuze ixesha yabo. Lo sisi besincokola like ibidibana incoko. Then ngoku wabuza ixesha ba nalona ixesha ndikuba ifoni yami nami easy mos ndiyicofe ndimbonise xa ubona ipicture yomntana. Cha ke ugela akayiyongo le genge ithandana no baby date. Oh okay. So zehla feelings. Ngoku ke ngoku okonimane ndi throw out there bangaba. Yeah.
andisamkhumbuli mani umntana kasister wam ndiqomba imkile i-3 awuphambeke xa bejongene ntoni no kaloku soze xa kucofwa apha ingajongeki laa plek wallpaper iyazithatha izinto sihambe hetisheka nje yeah. I was very sad ngalo mini ngoba Ndicinga laa mali ndandiyibona ifuture ngacinga laa mali yobana siya phaa ebantwaneni kophepha idate bawuthoke ubona umntu upepe mama man. And another thing futhi bendikhe ndayibona ku-social media ukuba si-toxic ngibani ngathi si-toxic ne okay mandithi si-toxic thina ngoba sobabini sinabantwana right Okay, yeah. si-toxic thina singenabantwana xa sithandana nabantu abanabantwana You know, I don't have a ndiba ngabe problem. iyaphi le nto Okay. si-toxic ngoba xa bephuma like uPipi Daddy Yes, uPipi Mama. decide uba ngaba uzaphuma noPipi Mama basa umntana kwaspare Ibirthday yakhe. yeah Okay. okay thina we don't feel comfortable uba ngaba abe pha Akekho umuntu feel comfortable. ubaby Akekho umuntu feel comfortable. but kaloku if you trust your partner right No, it's not about trusting, bro. it's a Mfethu. Mfethu, nabo ngamtrust umuntu wakho mfondini. Lapha sithi futhi iyamala ubanjwa ndala lebiqhosha mfondini. but you think like qosha lisasebenzela ngosebuhlukene Mfethu, oyala bastard mfondini. Mhlawumbe lapha there is imbize ngoba iyayaba this is a mistake ayinazo before is fixile ngoku. So now unendlela ezintsha zomchama back. athi wena uzama ukuthi ngoku umuntu wakho week bangawela the Not too weak phela phela emazi more than mina. ha Ukhumbula uqala kuye la mntu lo and ke ngoku ukhumbula mfethu unalaqhosha ba futhi sakhosa umntana to together so two. but omnye umuntu uyayiqaphela uba ngaba omnye umuntu from afar uthi le gavi ayizithembanga that's why It's not about trust and faith. Okay, yes, it can be trust issues, but yeah akho lula mfethu ushiya umuntu wakho nomnye umuntu mfondini. Not that mhlawumbe ufuna umcontroller. But if ugirl ufuna uthi umchito ufuna celebrate birthday yomntwana obaby mama. okay That's fine, but nami ngibekhona okwami. Mina nomuntu wami na. awungubaby date kaloku This is step son, this is step hayi usistep son this is the father man. Yeah. So it's a must nami lekhona mfoni into support phone number ya. ne This is present. Xa qabla present ingqolo nodoli. Yeah. Qabla present enzima nami. Yeah. PlayStation boy. but ndiyakuva ne but in most cases abantwana abahlala nomama babo which loo nto ithetha uba ngaba nguwe uba nexesha eninzi laa ntwana ungayithengela nawe ngelakho ixesha endlini but ngoku lixesha likababy date Yeah, but lapha said ayibe ngqolo nomntana. why is it ibastard fonini Izabe ngqolo nomntana phone pha restaurant. Ibe ngqolo nomuntu wami phone. uwasemntana uzabe dlala phaa kojinki bahleli kunye ngela And kufika ibharo phayana eyiwaiter. Okanye ugirl oyiwaiter phaya afika athi yo guys wow. Mntana wena lo yo bazawuvuka the family. Ngizobey idesk offerish waiter uba ngaba can I take a picture of you guys as a family. yo Awuvelo wemfondini. Nayo xhunya la picture le wana. Athi ugirl yo bekumnandi ke namhlanje. yeah Duthi uzofila njani mina? yima wena ke Wakulahla immediately mfethu. I'm telling you na. masithi ke kule nto uthethayo let's say umntana uyagraduate yabo Yeah. uyagraduate from ekrish umzekelo Okay. uyagraduate ngosekrish right so kumenyiwe mos utata omntana nomama omntana Ingafika bhasa mfika. so awuzomamkela xa ifikile Ba. utata omntana wamanyani Araba umshita zwakala umshita. ne Othatha picture enxusa I don't mind. Nami zabe ngikhona ke pictures. Yeah. But nqwela esekho ngawe indaba ngoku. so xa kusithiwa ke Yeah, ngokubona nimen wonke pha kuthiwe sicela ifamily photo Yes, I'll be there Yeah. family. Uzonkosika girl that's my izaba family. nguwe ngubaby mama kubaby date nawe Yeah. present boyfriend Yeah. Lamane picture yabo. Naso bana picture. Okay, it's fine. I'm taking picture yabo boy 3. Naso the picture so 3. what if ke ngomntana ufuna ukuxhonywe edongeni lena inotata wakhe wamanyani not step father I'll be the one obhadale photographer, right? okay Yeah. Details on the picture. The pictures are zilahleke pictures zakhe. but ke uyayiqaphela uba udeprive umntana i-happiness not No, no boy, udeprive semncipha umntana nami, semnci boy.
Mfana wami esizini ayisabotage phambili bastard. Kwaleni bayibizwe ngebastard sirongo. Hayi sabotage nyani leyo. Welcome to the SP show. Kwakhona siyakwamkela ngutaphila lo andiyazi ba kutheni engade azazise kuwe. Basazi ngoku. No, we can't say bayazazi no Taphira. Guys, can't be on your phone. there's only Tapira guys in town, and there's only guy othandwa ngabantu. Oh, the only guy. Guys. Lilonga ndikaphe wena mazina apha. In fact, Yeah. iminyango. Yo guys, thank you Nobody for the can't bear. coffee first, yes? Ne? Yeah, thank you first. Another thing. Last week Nikotolo Yan last time. Yo, Nikotolo Yan last time. Ne? But now I'm good. Uzamuthi ngehospitality yami ke. Ah, Stima sam naso elidakeni Nkosi yami. anka, fincam. How was your week? Ah man. It was very busy, bro. I'm telling you. Shooting perfect. Dayihlala endlini and So ubulele abantu abangaphi? no, not the shooting. I'm here with another bag. Well, so twice He's in a the pants. one that Dim usol. I'm telling you, the one that Yeah, kaloku utho shooting. no. We photo shoot when we shoot at any lounge. Oh, by the way, tomorrow is my birthday, guys. Wow. Yeah. Poo. So tomorrow I'm celebrating birthday. I'm also at town. Yeah. Town? Yeah. Kwenye lounge energy photo koi. So we're having event tomorrow, Payad. Yeah. Well. I will celebrate birthday yakho must yosebenza. No, I'm celebrating birthday. Ne? Yeah. Although in the of what Paya, but I have to also take pictures, so there's no time to rest. True. Yeah. Well. So at least I have some guests. Is Masanam is Ogonobanam. Yeah. Bon. I get Yeah. you. So there's some drinks. Otherwise, whatever. So there was a call. Yeah. Bon. But ke into ebuhlungu ukuba le episode izawuphuma seyidlulile ibirthday yakho. No, doesn't matter, bro. Ne? Yeah. No. But I'm sure baza kuwishela for sure. Baza Yes, of course. Oh, guys, you are Bekho abantu ba-posta into ethi i-birthday month yam. Yeah, but guys, e-wallet first, guys. I pay an e-wallet. Yeah? I pay an e-wallet. Guys, you can send e-wallet. What was the bank account? You have to Tumela. Oh. Sometimes it was like Tumela. I think phambi koba siqhubeke nenkqubo yethu namhlanje singene kwi-topics esizawuthetha ngazo namhlanje. We have to make a shout out to abantu bebebukele. A big shout out. We had about 100 and something on YouTube. 160 if I'm not being mistaken. Yes. Go YouTube. So we are super grateful. And also the comments. Oh, People are bruh. engaging. No, Tapera, phuma ku WhatsApp. Tapera. No, ndingena kuzo. Ndikhala zona comment zabo. Da, kusivo nje. Oh, sorry. Yazi ndimjongile but andimboni. Ne? Ingaka usinqibanga class yakho. No. So another thing, Abantu singalona. blind. I'm super grateful for whatever you're doing, guys. Keep on supporting this podcast. Koba, if you give us this support, isinikeze petrol. That's not the petrol. Okanye diesel if imoto sihamba ngayo. Yeah, it is last. So we are super grateful for that support. Another thing, bentenza was a shout out. I have to do a shout out for Lwando Mbalani, the Nani fam, Yomelela Nani, no Umamu Nani. Oh, okay. Nani. Wow, shout out everyone, man. They are supporting Otambui, Otole. I'm mentioning my people right now. Yeah. Wow, Zintle. Uzintle Ushavi. Mkhumbula Uzintle Cawe? Yes. Yeah, yo. Love of my life, that one. First. Otherwise, I'm receiving Ilando Kaban Shem. Yeah. Yeah, my friends especially. One of my guys, Ukumani, shout out to Fitz. No. Oh, yeah. Yeah, so people in bigger places, right? Okay. Yeah. Yeah. So when I have when you trip nayo, yeah, plus ne outam yonga. Yeah, asham people about that support to bona no zooks mngani wami naye bekafuna ilano ke link nayo. Otherwise, thank you guys. Yeah. Yeah, and support you go unnoticed.
yabo. Otherwise if ukhona ibelele uxolo, but it's like I'll make sure next time. Nam uba kukhona umuntu endimlibalayo torhwana ndicelela uxolo loo ndawo akuba ndikulibele futhi kukuba nje ingqondo iyalala Yeah, and bubhizi kumfethu yo. And also abantu baku-TikTok, I think ivideo bendipostile phana ifumene 1,100 and something for now. I don't know uba ngaba izawuthi iphuma le episode ebindani. Okay. People were commenting, of which zii-comments esesizijonga. Oh, okay. Masingene sizijonge kwangoku. Ku-TikTok, so I'm Sivuyisiwe Maelo on TikTok. Ngubani no TikTok? Guys, I'm very sorry about TikTok, yes. I got a TikTok one man ish. And can be good in terms of because social kakhulu. Okay. But ngiyafuna man. Oh, sorry. Technology. Yeah, but so at least but ungafollow ku TikTok uphindile Khanzi. Ayikho nguMichael phakathi. Yeah, phindile Michael Khanzi. Kwakutheni ube nguMichael? Abazali bacinga ntoni? Ingelosi. Vele ucinga nje uba nguTamike. Braha igelosi. Oh, Michael. Okay. Not Michael Jackson, no. No, ingelosi Michael. Abo asozalo kube nguMichael Jackson uqina tapha. Face. Angina ngephethe. Oh, wow. No. Wow. No, Okay. Push up, that's a push up, guys. Wow. Okay, besine topic besithe ngayo last week apho besithetha khona kuba do you agree or disagree kwindaba yokuba i-relationship iyayidinga imali. So yes, people came in numbers pha ku actually besides YouTube ku TikTok bani ileni sivitorezo. I need to bring my laptop. Akumnandi ungabi nayo kwanto inoship, which means friendship, relationship. Yeah. So uthi kumandi ungabi nazo zonke ezo zinto kutsho bani friendship and relationship. Uthi kumandi nje uphola ngoba uphuma ekuthethini xa I think wencala ndiyamngqinela wencala ne, but later on man, yeah, unless unayo relationship ne-family yakhe like sisters. Oh, that's a good thing. But that's family. Yeah, no, that's a good thing. But sometimes yamdinga umuntu ongqona naye futhi. Ne? Yeah, yamdinga. Yeah, that's true. Nabe uyi-one yamdinga. Kunini ke lo. Kanti uthithile napha uThandaza, of which i-friend yami ke nake pha ku TikTok. Oh, okay. Shout out to you Thandaza. Uthe you thank you because they make us look crazy for saying we need these things for any. We need these things for any relationship to work, and also needs i-maintenance. Uzama ukuthi ke ngokuba basenze ngathi siyaqeqa sithi ezi zinto ezi-attention nezimali and stuff ziyadingeka for i-friendship ba iphumelele, i-maintenance ye-friendship. So uvumelana nale nto uba ngaba nawe not nami. Kaloku wena guys, uphume esayidini. Kwakho nomboniso Magibane wathi ke nako utsho inyani bhuti, of which lo bhuti ke ndim. Ndiyazi uba how do you feel about that, but ke it's fine. Uke kanti ukhona no ZD utheke na ke yonke nje into enoship iyafana nyani. So how do you feel xa ufumana abantu abangaka abathi the same thing but this thing is not working without these keys as imali, attention, and affection? Yes. Okay. Friendship, yes, they have money thing for the outing and everything. Yeah. But man, I in the balancing imali. But it's a need. Ingxaki effect. Yadingeka man. Okay. Masikahlali nyalo. Hambe ngathi sikhwele igunwane. Uke kanti khona phana ye uThuli B sende hearts. Uke kanti no unathi Chwaita Rani. Shout out to you. Yeah, Chwaita. Uke kanti ayandaza amagcina lumka uthi 100%. I don't know how you feel xa usiva 100 kungekho 90 kungekho 45 kuvele ukuthi 100 kuthiwa mavest right wena nginela mna. Okay akongxaki kodwa uvakalanga pha ndima ebeyinaba pha indaba yalento, but ke siyadlula lapho Natasha Natasha so sizakhathisha. No, it's editing Natasha wasecaweni mkhumbulo.
No, I don't remember, yes. Nondalana ifani yakhe. Uhlala I'm sure akho mfuna ngaphambili but guys. ihamba pha utsho ke. But anonymous. Yeah, usozumazi namhlanje but ke siyadlula ngokukhulu ukukhawuleza ke kanti khona pha uSekela Nombewu uthi ke I thought I was very demanding because I always lose friends. I'm always available. They are not. Kuze kube ngathi I'm overreacting, of which it means bangaba bamnikeze attention, bamnikeze ixesha labo kahle kahle abalikhathi ixesha bamnikeze naye kwenzela bangaba ikhulu friendship. Ukhona ke Nombuyiselo S ngikhumbula besithi ngaye ebedibene noMapensela uRegine Ndlovu. Adlali TV. Okay. Athuma isandla kwaDume mhlambe kwaDume isandla kwaDume mhlombe. Osho kagogo ezolo emkhumbulo. Yes. Yeah, bese nifuna nje namo Chambers. Ukhona ke pha naye uMbuyiselo S celebrity ekhoyo pha la comment section kuyayedwa. Come on. More than 100k every year your followers. You are not a celeb. Umbuyiselo S. Mbuyiselo. Sesa friends sizimentionayo nje noba akho need uba abantu mabakwazi bangaba yamazi uba nenumber yakhe. Uvela ummention nje kube famous. No, hey, as I had a conversation with uTamboy, nje ayibuza uMantamboy uMbuyiselo man lo kathile. No, hayibo une number yakhe. Nje just for fun. Masingene ku comment yakhe. Ubando. Udume ngalanto yolinganiso Regine Ndlovu. Oh, okay. Yeah. I think ngimtsho. I think ubuza ikhona into obuyizama ukhayo kayibethi sifundele comment yakho lento yabo i-fingerprint hey what's up Technology yeah. Kanti yena ke uMbuyiselo S uthe relationships zonke zidinga something. The only difference is one of them needs sex as an extra flavor. Buyela back. Jana buyela back ngiqale uqale ifunda. Uthi uMbuyiselo S relationships zonke zidinga something. The only difference is one of them needs sex as an extra flavor. I can say both. Una friend With benefits. No, not benefit. Okay. Una friend intombazana. That is why sithi la ngothi abantu ndithi there is no friendship between a man and a woman. Hayi. You can't show. Uyithatha blonto. No, I'm serious. Okay. There's no friendship between a man and a woman. Hayi. There is a situation mfethu. Dayazi ukhona umnye wethu. Hayi. Ongazothethe inyani. Yini? Yabo. But that is why guys I don't have a friend intombazana. Hayi. I am very sorry. There is a Uthi situation. omnye wethu ongazuthetha inyani. Yes. Hayi. I don't get a relationship here. Then a friendship here to ikwazi understand. Ikwazi ilabandi thina ntoni ifuna ntoni whatsoever. Se understandane. Then even relationship here the side ilekisha akho understand akho nothing. Ra koma hayi man akumuntu man. Sendazo already. And these motion relationships friendships Wena this motion of it. So and but I need to put abantu baziyo first abantu nabo bekule situation yami. Le friendship. There's no friendship my guy. Lilongalo kuyazi mamela angathomyo hayi each means going to be your friendship le each means no ayikho lonto leyo ayikho mna sekhaya lonto leyo ayikho mfethu trust me ukhona umnye wenqhaba so like 30 nyana even to prove it wrong if omnye wena ngathi omnye wena azamabonga ithuba ajonge reaction ye friend izothina nah. I'm telling you. So I remember I have this conversation with abantwana besikolo abafunda September. So ndithi kubo there's no friendship between a male and a female. Yeah, there's no friendship. I'm picking someone. No. I have even made friends. No. You just sure? At yes. Okay, so give me your phone. Let's go to inbox. Yomfana. And online and omazi by chomi yakho and we friends especially naye and umtrustile futhi okay sure why nyana umna girl that's some phone I'm typing ngokwami and I type sometime and there's uzenza ba ngathi ngiyamfuna guy the boy athi ibe satha boshingo ngokundiyeza kudala nami ndifuyithetha lento lekuwe qha phathi kuthanda izibambile so uzama ukuthi ke ngoku amajida ane friends zamantombazana alinde ixesha no first
sometimes abanye abantu bafuna boyika i-friendship yabo imoshakale yabona boyika banafear yabona But ke ndingakhawulanga kule nto uyithethayo mna ndivumelani nawo mna I have i-female friends kwifowuni yam and I think I have female friends iyadiphema zingakanani badala okanye bendikulindile Tapia. okay Yava I have i-female friends and zininzi more than i-male friends. okay And you will never undive mna ndiconversata nabo in a way flirtatious if ikhona igama elinjalo. I don't flirt with them. Yeva? Yes. But I know bangaba I love i-friendship yam nabo. Yes. I don't even see them in a manner ends out in I don't even sexualize Yes. friendship yam nabo. Bangaba yo engqondweni yam uba kunothi ukuthi I think landilapha kuthi ikhempi kuwe but yena nah, I don't want to believe but the way that. unayo apha kuwe wena ugcine kuwe but what about yena uthetha the same thing uthetha yena I'm sure uthela lento ndiyithethayo. no khambi Huh? khambi bra Okay. yeah but tell me yeah and sometimes xhoma bangakanani if let's say badala kuwe let's say qoma mhlaba kushiya 5 years sometimes ke yanke ungayibulala lalantu zangalokuqoma asuka so Yeah, zenza and stuff. but I'm telling you if bakwe mfethu khona oyi1 between the two uthetha lo uthethayo wena but yena Kakathethi lento ndiyithethayo. ayabe ngayithethi yena Damn. Okay, masidlule ngoba le conversation mhlawumbe izawuba yitopic ngenye imini umuntu abalise isitori sakhe ne-friends with benefits ngoba nam ngena nayo friends Yeah. with benefits at some point. Set yakho Ne? yeah Kuthiwa imandi xa ishushu leyo. Ukhona ke phana ye senza ole aba ke bakomente kulena ye-trust. Can Oh, okay. trust be rebuilt or something. So yeah, baphendula wathi ke uviwe Magaba Fandeso. Shout out to you Viwe. Inzima le topic. Hey, before ndiqhubekeke. Iwari yam kukuba kukho abantu abadala apha and ndizawumbiza umntu ngegama lakhe. oh okay Ithi shout out to you okay Nozuku. that's usisibalo ubhuti bangiqhatha solo No, you get what I'm saying. So ndizanixolela ndizawabiza la magama izabandi into ka omakhulu bani nosisibani yebo. Ngafela ndifuna ukwenza shout out special just for wena. oqoqa kodwa abantu abemall Andiyazi ndiyadibana nabantu abandazela TikTok. Bra. Viwe Magaba Fandeso uthekena ke inzima le topic. Once trust is broken, the relationship becomes toxic. Kubekho a lot of disrespect and the perpetrator uzophinde repeat I think the it's interesting like perpetrator acts like a victim in the end. Bayalibala. Iphinde. yes iphinde okanye unexplainele Uthi kaloku inzima lento yale topic yethu size nayo. Excuse me, ngoba once ibe broken nina ndifuna uyizama kahle iba toxic. Yabo? Uthi iba toxic and lo muntu ebemoshile uzenze victim iba nguthi nguye iba ngathi nguye lo mosho yomzekelo aba bafike besithi no nguwe lo ndenze ndachita. thithi Ngoba mnqenele abazali bakho ba strict kwathini. I think mnqenele is true Ngiyaqa ndikudinga ndikufumani yonke loo nto I think it's true I think especially thina samadoda thina siyethanda uyenza la way ya unyanisile yena. because nami first I'm very good if uzothi victim and urongo Yima, but I can ube make proud. you ikwenze bese nguwe wrongo and Hayi uxolo uzibelieve. futhi and I'll show all the proof ndibose ekasa ndimo wrong but ndibose zonke proof ndibose everything ba nguwe wrongo and yana uzibona yachini ndimo wrong ube right msekhaya. But are you happy with yourself? No so sometimes ne another ndenza mhlawumbe kokuthini mhlawumbe ndezifayida aqaba just that ndenza nje baqoba nje ubona hlukumeza nimthinje yabona Kahle toxic itapia. Uyilenda ixelayo and I think one of my problems now fethu ezingenileyo ngoku I don't know the somanjani fethu angicengi futhi ne? angicengi nyani No chilo kwi first episode if not. angicengi fethu and I remember khona ke bengicula nayo so anumesha igama for ngani dishala futhi kwaseqaleni so naye bebuka sem podcast yethu Okay. ingxaki anifuni bendilanduka yabo so ndibike link yale podcast first nayo before now yena wabukana leyakudala
Oh, yeah. wabukela zonke nale yakudala. So now uza Lo kum uya-enjoy yakho kumamela. waza kum uthi yazi i-interesting topic yenu ya before ndayithanda la podcast yenu gqibukela ngongoku. Ne? Yeah, it's okay. So okay, Ungaphumi kwi-frame, sondela so okay benimfuna ugel. Okay. Yeah. No wonder umsendela. Utala ngola nathi bana itaxi but utala yabona. Ipush. So okay now just ngola naye and like dama mela man subuyijikeleza man just siba straight forward. It's either one yes or no whatsoever subuyijikeleza man and antibana la athi umuntu mna yo ndisacinga yo umdala kangaka umdala kanoni so the meka la way back sejoka jo so leba suzulisa man akake unfortunately sure good phela lapha So hlula unblockile ke. no arenze into block abantu even i-access I don't under blockers So badlule kwendlulile kuwe zama ukuthi bandlulile kuwe and not that mhlambe ndizolanduka ngizocenga no kanti kufuthi ugcina ukhona ube alive so that whatever if ndiyaphumelela uyibone impumelelo yami libhlungu ukuba ke ngoku ubone yakhe yaqala but ke siyadlula nalapho sozenzeke le ngiyithanda ke le comment kaviwe kuba I have a crush nguviwe ukhona ke nalapho ZD uthi akwenze ubukela usisi right ubani uviwe makoti wakho okay ndawubona umshado wami usiya kwi-divorce. Ay, this time I think about it. Sala idimi edit. Usifaka kwakho. Usifaka Yazi ngcono le crush babe kuthiwa i-celebrity. Yeah, ne. Okay, mahlule. Hey. Ukhona ke naye pha uthandaza uthi ke na ke it can be rebuilt but most people are not capable or don't want to do the hard work. It takes okay, I think it takes time to rebuild. It needs extra effort and reassurance and lots of patience because it takes time for someone to heal from that trauma caused by a broken trust. Yava? So you can forgive a partner who cheated with your best friend. I will never forgive you. Ke waphendula khangaphendula kuphendule omunye umuntu apha uthandi covers what you can never rebuild trust. Once it's broken wena obreake trust will think everything is fine, but no, we are keeping tabs of everything you do, then reference with your past mistake. Forget about ukuxolelwa. Mafethu i-cheating mfethu anditolerate nje mafethu xoko. Ne? Anditolerate. Wakhena nongenileyo ku alungile aluta Jim down wathi ke na ke if you've been cheated on, leave if you know you are not willing to go through the hardships of rebuilding that trust rebuilding the trust cause kuzoba nzima, but it's not impossible if both parties are willing to work on it. Uchilo ke na ke alungile aluta Jim down. So ke na ke into ayithethayo ukuba lewe ingenzeka if nobabini niyagqiba into yoba nizawusebenzisana niyenze le nto ibe yimpumelelo. Ikhona cheating between okanye bikhona okanye ngekho Uthetha ngale ndaba ye-cheating ba ngamxolela yena. Sure, I'm sorry. Abantu abafani, that's what I can say. Yeah, I'm sorry. We have to respect i-view yakhe kule nto. Yeah, depend bana but once a cheater, always a cheater, man. You believe so? I believe so, bro. Ne? Yeah. At first, I will never trust you again. It's difficult. So that is why I can relationship here. I'm cheating. Imake ngokuphambi koba nje esedlula. So ke umuntu wakhe wachitha ngaphambili. Uthera cheater but zanga nabona. Kudala that cheat. But zanga nabona mfethu. Isizwe zamhlonipha la muntu. Hayi. Bra akwazi ngitshela into ngakho ngibona. Uyamqaphela banga bomphathela izifo ngoba No, sometimes phela ngenzeka mhlawumbe nomntwana awu come on mfethu obviously protection fee. Yeah, so but
Hayi mfethu not that man ngitshithe kaninzi hayi bo mfethu hayi bo. Come on. Zimba relationships zami mfethu. Ne? Yeah, zimbala. I'm telling you mfethu. Okay. I won't say ngifuna i-relationship leyo. Ne? Yazi kum mfethu iscale esinyukile high iscale sofuna than a relationship. Do you understand? Okay. Yeah, but so masingene kwi-topic zethu zanamhlanje ngoba sikangeni kwi-topic zethu zanamhlanje. Okay baphathi bengicela ni-subscribe ni-commente. Omnye umbuzo bendiqonda uba ngaba funeka sike sithethe ngawo wena Taphira kukuba yes. would you date umntu obekhe sex tape ekhe yatrenda mhlawumbi kuTwitter okanye apho yathi sanje yaziwa ngabantu? Would you date that person? Ungajola nalo mntu? The moment of silence. I don't have a problem. Iyadependa utrenda ngayiphi indlela. Utrenda because of mhlambi bebhizi epusha isibhamu sakhe mhlambi let's say as a prostitute. Okanye mhlambi ngumuntu engayazi yena. Okanye mhlambi just nje ebeyazi yabo yonke into njalo. So kum Ebeyazi. Be record. Yeah, everything was consensual. Sure. Everything was consensual. Reputation boy. Yeah. Yeke uqalisa. Yeah, after some pretty life angahloba phine somebody almosheri yo gama yo. Ne? So yo I'm not Joe 6 yo. But one of the things many discover into bangaba futhi ndikubuza lo mbuzo kukuba there are a lot of celebrities ezihamba ziyothandana nabantu bebene sex tapes bezithe ndiyi kumakhasi onxibelelwano. Ngoba ndikhumbula uKim Kardashian, Papa iproblem khumbulo futhi abanye abantu ne abasafuna ithando. Okay. Akaleqi uthando phayana. Umuntu uleqala lento ayibonileyo. Okay. Yabo. Umuntu uleqala ayibonileyo nonke mhlawumbe uyele uthando no. Just there's something ribonileyo. So nami free taste nami. So do you think uKanye West zangamthanda uKim Kardashian? Bathanda ngoku? Banabantwana ngoku. Yeah, but usiva kamnandi. Obvious. But nawungana umntana ayithula bomthanda umuntu. But ngathi sikumtshada umuntu ongamthandi. Mfethu injala family iqala. Njani binjani? Ishushu boy. Thuba lantoni? Thuba lamali ishushu. Waqala Unemali nomjini. No West from West no ishushu West. Yeah. But sometimes fethu man. Xesha njala we fethu man. Injala bot man. Not that mhlawumbe uyeshwa. Okay. Kwesiteji sikusho thina. Yeah. You know even amachita fethu obviously. Akade fethu ngisho umntana atrend ngongoku. Yamangaza mhlambi ethini. Uzojonga i-inbox amachita. Akana usebena leba abambethukisha ba hey into lenza ya amachita yo jo ingathi bula becala enkwami baby. Yabo. Inbox sometimes yo sirosam yo ingathi bindimi lebela. Nabo babuya ibuyele kulento buyithethe yokuba they are not there for love abamthandanga. Exactly. Lento bayibonileyo. Yabo. But mina ndingathanda nomuntu obetrendile bro. If especially if okay. Lind Taphira. Especially if uye zawuthina urebrandile in a way wamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakhe and uchintshile like ngoba if umuntu wayibanjiwe ne ebanjwelelo tyalo lokuba you can't umjonga ngalandlela eyi-1. Yes, yaqaphela nditsho ngoba ikhona ingxaki ngoku apha kuwe xa uzawuthi umuntu ehambile wayowabhatalela amatyala akhe but still wena umbize ngamatyala akhe yabo i-correctional services ngoba i-correcta ubomi bomntu yeva same thing naye uhambe i-rebranding yeva wamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi wakhe yeva then he's a new yes, she's a new creature yeva so she's made a new ungumuntu omtsha yabo getting mna akuva kakuhle if ubosithi let's say ungathandana nomuntu let's say orechiweyo I don't have a problem with that. Nayo ngalo umuntu yabo if I don't have a problem. I don't have a problem at all. Yabona. I don't have a problem at all. But if actually boy even if yes if you are sola alandezileyo
still I don't have a problem. But if I saw lihlobo qhuba ngalo kakade you are ansayapi. Ileno ndithi mna leno ndingathanda naye umuntu onjalo mna only if utshintshe indlela zakhe yeke kale kaYesu Kristu it's a benefit endiqondayo bangaba I would love to date umuntu noYesu Kristu because I believe in Jesus Christ. Yabo. Even if it's mna I don't mind about umuntu akakhonze but along emhlonipho uThixo. Yeah. Abakhona abantu fethu abangakhonziyo but uThixo bayamhlonipha and they can feel the presence yakhe ukhona although bengayicabeni mhlawumbe ngezathu zabo but the people fethu abamhloniphayo yabo and yabona bamhlonipha kokugqitha naba abakhonzayo abona abantu bangamhloniphi uThixo sinkokheli yima this is a statement endifuna uyidlulise yabona abenkokheli azimhlonipha uThixo abantu abamhloniphayo uThixo ngabantu balandela inkokheli. That's what I've been noticing. Bona abantu abamhloniphayo uThixo ngabantu balandela inkokheli. Okay. Umzekelo in a church, let's say ndine Jesus Ministries. Yes. Yeva abantu abalandela mina bayamhlonipha uThixo. Umuntu ongamhloniphiyo in most cases, not all of them though. In most cases ngulo khokhelayo. Yeva ngoba uzawufika elala nabantwana benkonzo. Uve nento azifundisayo bangaba ayizizo. Yeva? Yeah. Kuyathengiswa apha ecaweni of which into uYesu Kristu leyo wayedilizile kwefike etempileni kuthengiswa elishishini. Yeva? But to be honest mfethu, abantu abaninzi mfethu even abahlalanga because of sometimes bazazi izinto zenzeka. Okay. Abanye sometimes bahloswa zimali. Njani imali? Mhlawumbe in terms of like mfethu there are a lot of pastors mfethu. Especially at this Bonileyo mfethu like zana sipana nazo but I've seen from afar. I know close about close now. I know abantu kunqokola nje naye mfundisi wami mhlawumbe udibana naye mhlawumbe kule mingcwabo kamdibana mhlawumbe kule mishado mhlawumbe but didibana nabantu abasebenza nabo closely. Xa ndivayo mfethu sometimes ndizibonayo sometimes babona sometimes abanye ndimbone but ngayaba ngumfundisi ndizova umuntu ayaba ngumfundisi ke Lord what yabo izinto abazenzayo and ke ngoba abantu baclose kubo sometimes bahlashwa imali yabo imali abantu baclose kumfundisi bahlashwa imali abanye ngemandla at large bra ndiyavuma abanye mfethu bahlashwa zi-benefits. Okay. Bahlashwa zi-benefits kuba mfethu uyayazi bakhe lo muntu uyambheyila mfenini although ndizazi izinto zenzayo but xa kumnyama kum uyandibheyila lo muntu lo yabo lodwa abazazi there are a lot of pastor I think now uthetha nge-minority apha enkonzweni mna ndithetha nge-majority. I-minority ngabantu baclose kumfundisi mna ndithetha ngabantu balapha. Okay even nabo okay bona understand ke kubo if there are people out there bra abayifundisayo iBhayibhile kahle ndalinto yeva but kubekho abandithi mna ngabona abakhohlisi ngoba baninzi kwalapha ngaphakathi ecaweni. Yabo aba bakhokeleyo ubona ke ngokuba oyena mntu apha right ngumuntu okhonza pha than umfundisi. And sometimes umvelo umzalwane uqonde akhona futhi ubona uthi ngumfundisi ufuna uyapreacha iphuthi indoda akhona ukuthi umzalwane onganasikhundla enkonzweni athi Isaya abethe kuyizekile basobra and yebo futhi aninzi futhi otherwise futhi and zenzeke zo and zamoshaka and futhi inkonzo ngoku adahamba kwenza kantoni khona kwi-all night prayers into nobuyi-enjoy kakhulu kwi-all night prayers. I never enjoy in a prayers mfethu mna prayers but always bethanda uspana kodwa manje njenge-night prayer bethanda uspana mfethu I'm always behind the cameras bra ne yabona bawulelang and izama sendinyona kwezincabe iyafana mna into bendiyithanda manje yabona the only time onombuza ngalo okay mna ndibuze nge-31st kaDisemba kwenza kanoni nge-31st boy sakhonza anniversary boy mfana wami yazi mfethu ikhona la moment
Yeah, that's story ngithethile last time. Ikhona la moment mfethu uqombe mhlawumbe une crash ekabeni okanye nomuntu ohlala nayo. Okay. Uqombe you can't notice 31st. Are you just because of by 31st? Yeah, ngenxa yakhe. For that 12 o'clock haki. Ah. 12 o'clock. Yeah. I'm telling you. Akhona bendiyi-enjoy njengaleyo nami yabona yeke mna ke not 31st all night na all night yabo ngoba ndiyayazi mosuku ikakhulu West na youth ecaweni Buka kulelo ebusuku uyapreach ebusuku okamhla kapreach ngebe ngawe boy. Ah son. Ebusuku yabona masebusuku abantu akho umuntu pay attention komnye kwathini. Yeah. Ngoba manje liphuma kumnyama manje liphuma lahleke yabo. Oh. Abra we sizinto ezo endizicela uxolo uThixo but I won't lie I enjoyed ezo zinto zinje. And blind ezinto zazazi. Wow utsho nje ngoba ngumenzi waso. Boy, sauce. I won't lie ndiyajoka tapera. I won't lie yabona kwelo cala yo hayi all night enjoy ngoba kube khona lesa conversation banazo conversations nihleli phi back ni youth yabo hleli phana sipholele bona bangaba ukhona nokuzityanda igila in a way yabo bamba ngezandla uthi xa uhamba wabuza ngabo uyapi yabo yonke zawe baye mama malawe mama funde bawela ukuva igame yakhe njani Game ba? igame yakho Yam? yeah Game game is it First mna do you think run better kwi game first nimdala first akho kuzobe first. which means unamafa Not amava no first. this is game First- akekho umuntu engekhoyo pha ungatshatanga tapera I think friends amaninzi. andintswimi kwi game Friends amaninzi first. Enzaziyo. khandile gwala You are good up. Oh, Boy. no. I'm telling you, I would trick you. But you approach her. I don't have a problem approaching. Oh, I'm very joking. yeah You approach her. That's my thing. Yeah. Yeah, but approach her. I don't care. You try. You ikeka. I want you to say mongika. If you fika ama, you try na ikeka. And I want you to say mongika. Yeah, you fika. Ah, tuma mina. thuma mina baba Tuma mina boy. Approach her. I'm very good approaching. Yeah, but the problem is, you pin to a ndo betithikile. Banda bona chance usela kela. Iwaya, some now. yo hayi ke mna ke won't lie mna tapera anko la way yabo but if we like unikeza chance yokuncokola usazibona sosesifubeni wena ubanga intombazane inikeza chance yokuncokola ngicokole nayo isazibona selile esifubeni futhi seyibala namazinki noma ndiva na but ke masedlulela kumgcilwane lo ibune topic yomgalelo. Oh yeah. But then there's a question. I mean, something we're gonna ask. Yeah. Like the way Mikalelo Petro, is this still safe for rap? Because I've seen a lot of people in Petro, especially on December. Yeah. Eternal and for instance, sometimes something for people is about safety. Yeah. Mikalelo and it's say la look yabona. And now you find out now what you say makaqoqeshwa umuntu ufika wathi umama abantu urojiwe imali umgalelo yonke emkile kakunevita itrain unyamama lo sizawuthini ebantwini thini bathi awusiqolo mama yabona so izinto zenzakayo fethu ya so my question fethu bana isela la hlobo ililo yeah ngexesha lomama bethu obaba safe and lehlobo abantu bebethela ngalo umgalelo indlela abanye abantu futhi babe build izindlu zabo ngomgalelo and no grocery and everything yabo. Now to be honest I think is safe namhlanje imigalelo yezinto eziphathekayo ezifana negrocery imbiza siyagalelelana siba yi8 sigalelela imbiza yakho kule nyanga elandela njanja eyemali for naphofu ngoba I'm sure abantu abaninzi out there they are still doing imigalelo but hayi andiyiboni especially if they are doing it cash ayenziwa like yona tax yakhaleka ba indayika leya ka cash yona tax ndiyawuyika mna le ka cash kungcono yekhadi nalapha ingconwanga ngoba uyakwazi omnye wenu apha ngaphakathi yeva aqasha abantu aqashe isikole bangaba kugalelelwa uTapira kule nyanga yeva so into ezakwenziwa nina iyane pha kwaTapira ifike nimkhombe ngegani nimfake emotweni nimse kwaCapitec for sebenza uCapitec uStarbank for sebenza uStarbank ayikhuphe yonke
Yava ndizaninika zekhathi yala mali. Yazi Iphinde ke ngoku lento yotaphela sorry ngokuqala. Iphinde ibuyele kubini. Abanye abantu bathi xa be-analyze indaba yomgalelo kukuba utrusta abanye abantu ngemali yakho. Awuzitrust wena uba ungasave nebhanki yakho. Uthi Capitec ndicela rhoqo ngenyanga unditsalele apho i-3,000. Yava? So when you truste aba bantu udibene nabo ungabaziyo, yava? Ngemali yakho ngoba uzamgalelela, yava? Emva kwalaa mntu anyamalale ngeyakhe imini kufuneka egalelele wena ngayo. So mna nomgalelo hayi mna nditrust ibhanki okwangoku. La mfethu yazi le mfethu ifana like nemibutho le mabethu sikhule bema yona. Le fika dikana qho every Sunday mhla kaphela inyanga. Funeral le imingcwabo. Yeah. Iyafana nayo mfethu yazi because you find out mhlambi and I hate it bra. And I hate it nyana. Ufonsa mhlambi umuntu uyabheka elanu embuthweni. Then umzali apute nje sinyanga yi1. Oh yeah. Then abelethe emgalelweni and ke ngoku asholekelwe. Then awuthuka ukwazi unqotshwa phela uputhe kushukula yi1. Unetikiti elingekhoyo. Engekhoyo. First I'm telling you my guy. That's cruel. That's very cruel. I'm very sorry my guy. Amna first akayikhupha first. Lo mgalelo aba ngakhupha imali emzali wami first afuxoka first. Uzokwenza ntoni? Hayi nje I'm very sorry first. Uzokwenza ntoni utata undlangisa naye unawo amandla akhe. Mamela first. Ngaya mfethu ngidodona indlela khulele mfethu mina ngifike nabantwana bakho hayi nje yami angakhupha mfethu afuxoka nje yami angakhupha nje maqoka mfethu and mfethu inendifuna kuwe ngoku ndifuna zonke zanyanga ole lam ebebethe kuzo nazi idliphu ndifuna yonke la mali ngicela but yes daphila ke ingcezi la we mfethu do tell me bra awufuna ngcwabela umuntu nxa ibhuthe jasinyaka yi1 angakhupha nje afuxoka nje yami. But iyafana izicawa zinamathikithi. Njalo mfethu ngicela ubhalindela for wena nje yami. Laphela iyafana izicawa zinamathikithi ufike ukurhoqo ngenyanga ubethe amatikiti kuthiwe umfundisi bani uzawuza azothatha amatikiti. If la matikiti akho aphelelanga andiyazi amatikiti nento ngoba ungena ezulwini or something. Uba ngaba la matikiti akho akaphelelanga, let's say ukhonza eCivil Ministries, la matikiti akho uyibethanga ngenyanga ethile kaOctober wena, uyibethela uNovember uyilibe inyanga kaOctober ngazange uyibethele and stuff waqhubekeka. Zonke ezinye inyanga zi right, ugambe nje uOctober, bafumanisa into yoba kune gap kaOctober, yazi baye bangayi uyokungcwaba. Inkonzo le yakho bathi no amatikiti akayashort. Nithi nisithi nina nansi 380 bize bekufamba uyibethile ilibele nansi size nayo zonke ezinye inyanga zi up to date bathi asizumncwaba ebesemva imatikiti. Oh enkonzweni. Wazinkonzweni nothi umasingcwabisana ezinkonzo zincwabayo. Ukhonze wena ke Civil Ministries yenza lo we. Same thing boy. Izinkonzo zamatikiti. Same thing mfethu mna I am doing no pastor law mfethu. Hayi. Imali ngihlala kuye mosimali right? Yeah, I'm doing ngokwena qala. Sure. Ayihleli kuyo yopast imali. Ngoba kaloku ezinkonzo zibane onongqoba zona. Ngoba uzawufika ku Balo chairman. Obvious umfundisi. Ushe, obvious umfundisi. Chairman but akangonongqoba imali. I don't care. Abantu sabayi2. Ngqoba lawo. Ukhumbule unongqoba kazokwazi ngemali ku Saturday right ka umfundisi. Yeah. Nabantwana bathi bayi2 mfethu nje ayibayikhupha la mali. Singadlula kancane indaba yemingcwabo. Yabona kukho icases ezifana nezika Rosemary Ndlovu apho aye abulala umuntu kuba emfake emgalelweni. Yabo? Uzawukhesha musingalamntu ambulele. Yeyiphi indlela esinokwenza ngayo South Africa ukuminimize okanye ukunqanda ukukufa ngenxa yabantu abafakwe imigalelweni ngabantu abangabaziyo noba bafakiwe na umuntu kube neID yakho akufake pa without your consent. Yeyiphi indlela enokwenza uba ngaba abantu bangabulalelwa imigalelo engomgalelo phofu umasingcwabisane. Ngoba Rosemary Ndlovu wabulala abantu nganomntana wakhe from being allegedly. Yabo? Wabulala umntana wakhe kuba ebale la mali azayifumana xa eyo ayisasebenza answer yami first after sothatha kwahlobo ayisasebenza qosela ngumntana ngoko abuya umntana wakhe la mama yho bra mama lo mahle omkhulu nguye lo
Rose me. Luthatha inyanya bekhona. Ulwayesenze ngathi mental disturbed kuba wayefuna uba athathwe ngapha asuke kubantu bengathi bephambana bengekho kwi-mental state right. So wena yephi uyiqondayo uba mhlawumbi akayi-solution for i-South Africa kule situation? Damn. Yo, axabula nomntana ke efondini. Akho sizi pha. Hayi, ayikho mfethu. Ayikho i-solution. Nayo mfethu. Mna iyami i-solution ngathi. Hey phofu nayo I'm telling you. Mna ndingathi mna Taphira. Okay, let me just say this. No, okay, they cared about this. But I just in case nje wasuke podcast yabo. Ezinye zendlela mina ndiqondayo bangaba mhlawumbe singazama ukuminimize ukuba xa umuntu ekufaka emgalelweni kufuneka kuze abantu balamgalelo bezokusayinisa yeva uba uyavuma na ufakwa kuTaphira kumasingcwabisane wakhe ube inhloko. I was gonna say that. Yabo ube inhloko usayine wena ba I give my consent yeva ngoba ngoku kuba uba ne-ID yakho yakufaka without you knowing yeva kuba ndibale umzekelo nangoku sinase-cases nangoku yeva se-family members eziye xa kubhubhe utamkhulu othile utamkhulu bamfakile yeva kwiinto zabo bayifumana i-ID yabo ngale ndlela bona bayifumana ngayo bamfaka kwiipolisi zabo xa kufuneka ke ngoku bekhuphela mali abayikhuphi bayincedise ifemeli yeva babetha kuba ngoba niyazi noyazi into bayifunayo yilaa death nalaa death noba bayifumena ngakuni banendlela yabo kuse-South Africa apha. Mna awusay mfethu mna baclean awusay if listen ngumzali nabantwana imali yami yonke mfethu mayebantwaneni. Okay. That's for what. And whoever or family onfakileyo imali zabo zifrizwe bonke unless la mali leyana i-percentage yala mali let's say 80% la mali yabantwana bam. You're my brother ungifake embothweni. Let's say just God forbid, let's say wena konke iphutha mhlawumbe nenza umuntu anokwenza umseko ngami ngokufa. Damn it. Simhlawumbe ufa omnye umuntu le. Yeah. Yabo i-brother yakho. Yabo God forbid. Yabo. Yeah, so then la mali ubumfake ngayo embothweni u-80% wakhe ifuna abantwana ngamshida. Manje u-80% la mali yakhe iswe pha kuye. But 50% iswe abantwaneni 50%. But kaloku uthi umuntu bendibetha ngemali yami apha beningandincedisi. Ethu bomesa mama kuthini kuba bendifuna ukuncedisa xa kuswelekiwe. Nawe uncotha kwami konke ndithi 50% makayaphi bantwaneni bami. Yazi mna enye ye-solutions ebefamba ziyenziwe eSouth Africa kukuba kukhutshwe amanye amaphepha futhi ukusayinisa let's say kusweleke umakhulu wami yeva ngoba ndiyabazi bonke basweleke umakhulu bami so akho good for people zamenza yeva usweleke umakhulu wami njengoba swelekile umakhulu ukwenzela into yoba kuqinisekiswe uba le mali iyaziwa ifamily ngoba in most cases ifamily ayiyazi le mali uyifumeneyo wena pha yeva funeka kuze amaphepha azosayinwa ngabantwana bakamakhulu ba-approve if umakhulu nabantwana abathathu abaphilayo funeka besayinile ba-approve into yokuba hayi makayifumane le mali uzasincedisa yeva makayifumane le mali ukwenzela uba xa engancedisanga nise la maphepha niyomxela ke ngoku uba ngaba akancedisanga apho which nakuphando from a court imide kuphume imali ibhenki nje ibhenki mayibuye iyo sasazayo imali mfondini but kaloku akusasuzwa imali yakho phata phela doesn't matter mfondini imali yala mntu begalela lo efuna imali yam mfondini because ukufa kwabo kuya ayo mali yakho kaloku bekuncedwa wena unceda ntweni kanti le nditshoka lokuba olancedo earlier imali mayisasazwe sebhenki mfondini iswe sithi bantwana mbani imali never sitsho you never. Let's get to another topic. Siyabona uba ngoku sizawudeske sibile funtyeba ngaba so sithethe ngento yokugqibela ke ngoku kukuba how do you know if your partner has checked out of the relationship that you two are in? Qasha phaya
It's very easy fethu kum. Yeah. Yabo. Otherwise you can just umuntu fethu ubona ngolaluka. Ubetha kolwimi lwakhe man. Yabo. Yeah. Yeah, bona ubetha kolwimi lwakhe uqhuma peyo lona. Akasekho Akasho lapho. you respect yakhe man. Kwahle benza ngalo izinto. Yeah. Akasakhatha and now uxabise friends too much. Mm. So bona lo akasekho apha lo. Cha saseliqoko phela. Enye into ke ndiye ndiqaphele kokuba yazi xa umuntu ephendula kade umbhalele ba beqhela ukuthi xa usithi babe ibe ngathi mhlambe ebehlele apha ku-chat zakho nayo Yeah. angena aphendule ngokona ngoku once uthi babe Hayi kasaqala reach adame la babe adame pha ukorekisha kabini oko bedamile ayothi babe ubuzawuthini ayothi after 2 hours kolo idumile yatsamaya futhi yeva. Another thing mna ke benza ukuthi abantu nawe umzekelo nami ndiye ndiyijonge ukuba xa ujonga i-future lo muntu uqala ujonga i-future Yeah. umbuzo ba lo muntu uyayibona na i-future kunye nawe kulapho umbona khona uba ngabe uchecked out na uba ngabe ukhe wambuza into yokuba ngoku baby xa ujonga wena in the next 5 years yazi mus nihleli kamandi xa ujonga in the next 5 years mhlawumbi usibona sendawo yabo andindize kungabe athi hayi baby yadika wena ngezi zinto yabo yazi mosabasisi uthi deep too deep for mna ekuseni atsho ebrusha la ntloko yakhe nenkwethu yabo andicapukisa apho check out njani kodwa mna ndicheck yabo fine aphendule lolo hlobo okanye abe blank angabi nakho answer yazi uba ngaba le nto niyenzayo nobabini akayicinga ahlale phansi ayicinga which means ukhona lo ayicinga kunye naye. Yeah. That is check it out lo. Yeah. Yabona for that is one situation bana mna yabona iyabhora nyani mfethu ilanuka i-relationship especially engana direction mfethu manje iyabhora man. Mna I hate kwaleni ba uhlala ku relationship nomuntu 6 years usajola. I hate it bra. Why ungachatwa 6 years? Bro, that's too much. That's too much. That's too much, bro. 4 years, that's too much, bro. But again, okay. I don't date for this time. I don't date for bana beso nabela a relationship. But you can't spend a lot of money with relationship. You have to spend money for them chatting first. Investment in chatting. Yeah, first. But now for you anipilita wena kampita lo mntana animpitela impitela wena because end of the day lo mntana ophela ngoku ewina nguwe lo mntana ngo uyawina futhi umntana ngabinwayo hayi yalvo wonke umuntu uyawina utapia uyathona akukho amantombazana right angawinwayo futhi xa lehlukene nawe yeah lo mntana ujola nawe lo mntana ishizo umwinile uwina nguwe usuyibeka ngohlobo lobuwino uyibeka wrong it's a win bro oluza libeke njani like kaya usebenza amanye amagama le umwini hayi sosixhosa ngoba but ke alonde ngumxhosa mfanele umxhosa uthatha bam mfondini yo okay xolo guys ngehlo ndibeke ngalo but ngehlo ndibeke ngalo injalo yabo so uyayazi mfethu nawe I can't bra angikwazi mfethu man angikwazi ucreate la mfethu omnye umuntu angikwazi mfethu manje ndibheke ehlathini ndosikhandela imbali yami mfethu isusa amasebe wayo phondini ndisifake eplastikini kakuhle kanti iyafithathwa ngomunye umuntu hayi bra can't yeah but so that's too much so rather lona ndenza emshatweni mfethu yeah rather ndenza emshatweni ndi-invest emshatweni than ku-relationship yeah so rather mfethu twa and a bitch good relationship fethu man iyabhora mfethu if I got future mfethu I got direction I don't invest in njalo yeah hayi mna ngiqonda banga manje awuchata kwangoku man hayi ne I know le uphuma wrong bese sisho qala ufuna ku life form ube kwi position enqonda ebanga lo life ninayo uzakwazi us-accommodate sobabini ngoba ngoku I'm no longer thinking about me alone. I have to think about us. Yabo yonke into ngowe our yabo iyachinja ke ngokulonto leyo so ufuneka ndiyazi bangaba ifinance yami iyakwazi uba indivumele ndikwazi uaccommodate omnye umuntu
Ngoba kaloku kukho expectations. Yeah. Kwindoda. Indoda must provide. Okay. Indoda must Let me ask you a provide. question. Now, with relationship, no girl, Uh-huh. and unomdana. Now, anshatang. End of the month, haposive. Aphele mana kunomdana. Okay. Hayibo ngobe solomdala phelile hayibo kulindi kulindile. Uthenga nini na? So ungaqhubeka ukuthenga izinto kunjalo okanye just nje bana uqhubeka ukuthenga izinto zomntana mfondini. Umuntu othandana naye. Yima ngomntana. Ayomntana nakho. Ubuthatha umntana kuqala. Ubuthatha umntana. No, let's say mhlambi iparoject asipaniyo okanye mhlambi let's say mhlambi wasweleka okanye whatsoever okanye asimhlambi uyaphila mhlambi. Yeah. Yabo okanye noba uyaphila ke. So uzama ubuza abantu ngathi sona i-step father. Yeah, no, ungamsupport Umntana lo. Like xa uthanda umama yakhe kaloku umuntu umthanda ngepackage. Lento so xa ungazomthanda umntana, ungazofuna umnikeza umntana i-attention, which means awumthanda umama yakhe. I have a problem. Package. I have a problem, but I'm not. Une problem nokuthandana nomuntu No. I don't have a problem with nomdana. I have a problem, bana. Is about demand. Is about must. Okay. Yeah. Communication. It can't be. It can't be. Rather imali yomntana akho imabisi nothile. Yeah. Rather iphume xa luphi imali. Ithatha phaya because andishadanga. If ngishadile nawe, that now ibhobe zayo. So noba unayo imali awutshadanga. Still usama apha xa izawutshintshwa lo hlobo. Yeah. No to nayo imali mfethu but kaloku no not a must jo. High demand. Imali ndiphayora nje as allowance man. Imali ndiphayora. I hate government allowance futhi I never need no man girlfriend allowance. That's why I don't invest into the girlfriend. Rather than invest into anybody in the future iphambili. Yeah, but if we get friend I don't give allowance. I'll give you just any amount nayo. And if you don't pay on. If you want inhloko yakhe idinga salon, I'll just give you money salon. And usuthenda ndo ngitendleleni. Yeah, but yeah. Not for why I don't invest too much with relationship ra. Yeah, but uyayiqaphela bangaba azathi lo muntu xa ufuna umtshato kuye athi yes kufuneka umbonisile into yoba uzakwazi umphatha kakuhle xa nitshadile. No, mangaprove. No, ndive kaloku. Okay. Ngoba i-stage sokuqala kuyo yonke into i-relationship, right? Before umtshato. Nazana phi ku-relationship. So wena xa uzawuba nesandla osisongileyo ungafuni ukumvulela sona, which means akazokwazi ukubona le future wena uyibonayo kunye naye. Yeva? Ngoba unalento yoba unesa sandla osifihlileyo angasaziyo bangaba sinantoni. Do you get what I'm saying? Yeah, no. So you have to open those hands. Even if when you won't give all, you like imali uzukhupha zikuntu for yena, but at least you have to give something. Okay. See. Yabona mfethu ungaze mfethu nganami we-invest too much. Yabona mfethu intombazana mfethu naba intombazana wanika girlfriend allowance. Okay. 1 million, 2 million, 5 million. Jayam xa ufuna ukuchithela izakuchithela. Jayam akuchithela une million bra. There are a lot of people bra abazi millions abachithayo mfethu. Yeah, so uba invest too much umuntu oyaba there's no future uchatha tunaye. Yeah. Bro, that's a bullshit bro. But why are you opening a door yokuba ufake le thought yokubuza kuchithela and stuff? Probably that's a generation esikuyo ngoku ixesha esikulo bra. No, you're insecure. That's the problem. Bra ithini ngoba umntana ungachithingo baseka abantu ngafethu ngoku bakudala abamama bethu njengomama bethu mfethu. Umbhaqanga chitha nje wena taphela. Ampaqanga chitha? It's obvious that I'll never no one but cheat but I'll never invest with my girlfriend feels. You can't show. That period, let's talk about the photograph. Are you investing time with photograph? Too much. Ngoke waqala uinvesta ixesha lakho wawunayo ithemba lobiza kusandawo lewe. Ndanalo because ndanibona abantu abaphambi kwami. Ngoke wawune phone ufota ngefone. Yes, ndanibona vision. Whoa. Ndanibona vision.
Because you need to sell my girlfriend in Patanandon is stress. Stability. No, stress. Stability and Tapir. Akekho umdlalo ohamba ngakanga train. Yeva? Same thing with a relationship. You have to learn each other ngexesha nijolayo. Ningekafiki kwi-steps somtshado. Phana niyafundana, you understand each other. You understand banga okay, apha communication yethu we make it stronger this way. Yeva? And issues zethu sizilungisa this way. We don't talk issues zethu nabantu bangaphandle. Yeah. That's my rule. Kensiva ke mna ke wena Tapira uthetha ngumntu othetha ingxaki zenu ngaphandle even if First, the eventual. Okay. I'm on fire. I'm on fire. Yabo. If nyani ke kudala uzicommunicate izinto kunye naba andiyithandi yokuba xa ndisinengxaki apha ndiza kuva i-call kamamakho and addressayo ngezingxaki sinazo. Then ke ngoku now we are talking uba ngaba apha ungatsho ke ngokwena uthi hayi uzu-investa xesha apha okanye enye naziitshomi zakhe uba ngaba wena kutheni ungamnikezi ubani imali yakhe yentloko kwathini. Then ke ngoku kum wenza sense xa uzawuvela ngalo angle yokuba we are communicating apha but lo mntu unezi zinto zenza wrong of which I keep on telling her uba ngaba asiyilungise le nto without abantu. Ndizumzekelo apha wezingxaki ndizikhankanyayo. Then if iyakontinuisha ungatsho uthi awuyiboni ifuture lilonke awuzu-invest awuzukuspenda mali yakho. But if umntu nine-communication right niphethene kakuhle uyakuthanda uyamthanda and you can see umntu okuthandayo. We wonder now uyakuthanda Can I ask a question? Why can't you open your hand now umthande ngale ndlela akuthanda ngayo ukhuphe imali njengoba Okay baphathi bengicela ni subscribe ni comment. So that is why mfethu mina I'll never date umntana ongalarukiyo mfethu mina ongaspaniyo okanye ongapushiyo ongageleziyo. If I span, just tell me span. I'll make a plan. These are my span. I'll make a plan. These are my span. That's my huge. And I hate it mfethu labelena umjita mfethu ongazabe umuntu wakhe ispan abe umjita ispan yena. And I hate it bra. But abanye abantu wena Tapi. And I hate it kakhulu mfethu. Afuna ibona mina nami. And afuna ithethelela futhi. Yeah. If I don't care ospan nayo umjita kaSpan. Okay, I understand umjita kusebenza khereza umjita sukunyameza too much man. Yeah. But mfethu there must something emuvayo man kuwe man. Do something about business abayenza ntoni mfodini. I don't care nama mfethu uhlamba inyawo zabantu okanye uhlamba ihlangu zabantu. I don't care. There must be a salary. Yeah. Engenayo ku I don't care for uchayela indlela mfethu. Yeah. Yabo I don't mind. But at least must be something ezakalayo. Yeah. And I will never vumeleke a friend have try span. I will never do that bro. Especially if you're from Spain yena. Angicela pepe and Spain and dig Spain. Mafethu I'll make something. I have connection bro. I have people in class logo. Nepotism, yeah. Nepotism. Ukufaka kwabantu ngenxa yokuzalana. Now I'll come on first. First. Oh, ayifaka uthi ne connection. I do virtual. Now as a topic that I'm virtual. Now even as Spain ngona connections virtual. Basingabe saqhubeka Tapira ixesha elininzi sesilithathile ngoba besinayo nendaba bikhathile sayi-eda ukwenza I'm sure this will get into an hour ngoku. I'm very sure bangabe safika ke-hour but ke we'll try to minimize the editing. We'll cut some parts ukwenza bangaba noko I'm telling you angabhoreke ibuke. So please don't forget to subscribe and hit the notification bell. Also thank you for watching ngabo ke basimamele khona ku Spotify. Episode yethu yokuqala bese iphumile ku Spotify njengoba iphumile lapho ku YouTube kana njalo ke nakule iya ku Spotify. Yeah. So to show abantu abokuqala uyifumana episode ngabantu abamamele apha ku Spotify. Yeah. Then ke ngoku abantu abazayibukela mva ngabantu abaku YouTube. Oh, okay. Yabo. So yeah, thank you for watching. Any last words? Bro. Guys, it's my birthday, guys. Let's celebrate it. Otherwise, nyanga guys. Uchulungo wami akuxelela. Kama lami ndingusuvisi umayela amantombazana xa nibhiya sebesafabele sibembile bathi I'm a QT. Kuntombi zamlalela kodwa umfana uyabaleka. It's been great having you on this show.
Thank you so much for your support. Thank you for each and every person obukele ngaxesha no subscribe le nongeka subscribe le show naye subscribe yile. Yeah. So super grateful. My story and your story can change someone's story. I'm telling you.